Soo, ekj un David dochten soo, wie wudden von emma wada een Food Review doonen. Wie haben han trigjjegrabbelt un dochten soo, wie wudden Lattes proowen. Hia sent äwa eemol soo väl Coffee Shops en de Jäajent. Fang ekj aun, mau dolla Moot to woaren. Jo. Jo, soo, wie haben von fief veschiedne Plazen Lattes jekoft. Daut es eefach essentially een bät een Espresso Shot met Malkj bennen. Jo. Woo wudd ekj sajen, jedonste Malkj? Jo, jedonste Malkj, met soo schiemich jemoakt. Jo, there you go. Soo. Un drinkjst du jeweenlich sonst dise, ooda waut es dien preferred way Koffe to drinkjen? Oh, schwoat. Schwoat? Schwoat, jo. Ekj doo han wada mol, wan ekj dän aul soo dit doo, dan jlikj ekj dän seet. Oba usually wudd ekj bloos fa een Double Espresso een kjlien bät Wota mank un dan es daut to drinkjen. Un drinkjst du jeweenlich Koffe nu, or was regularly? Jo, on a daily basis. Okay. Soo, wie haben nu een kjlien Bialetti, nant sikj daut Dinkj, tus. Daut es een Italian Coffee Maker. Soo, daut haft twee Parts. De top part un bottom part. Soo, wan du daut Wota aunfellen, dan deist du een Filter inserting. Dan schrootst de Grains, de Coffee Grains, un deist du doa nenschedden. Un dan deist de bowaschte Part doa opp. Un dan satst du am Owen opp un dan fangt dee aun to koaken. Un dan sieet dee sikj daut Wota eefach derch de Coffee Grounds nopp, derch dän Ruakj. Un dan doa bowen es noch een Filter. Un dan doo jie noch een Ruakj en de top part nenn, un dan kjemt daut soo rutjeschält doa nenn. Okay. So it's very entertaining. It's jieda smart es een Un dan, waut deit dee dän Coffee een different flavor jäwen, ooda daut jeft? Mie schmakjt dee soo scheen. I mean, dee schmakjt soo fein. Daut es essentially just een Espresso Shot. Okay. Soo. I guess wie wudden noch soo sajen, een Espresso, waut daut krakjt es. Wiels daut es nich jeweenlicha Koffe. Daut es nich soo waut dee derch de Koffemaschien schekjen deit. Right? Daut es, ieeschtens, du motst de Schaublen soo fein schroden. Un dan motst du dee toop drekjen, daut et een Cube jeft. Un dan met Druck Wota derchschekjen. Un daut es waut de Espresso jäwen deit. Jo. Daut es sea, ekj weet nich waut eena dän Koffe wudd beschriewen. Daut es sea väl stoakja. Daut es more pure, motst du sajen. Jo. Un de, jo. Een richer flavor, nich? Jo. Daut schmakjt väl dolla no Coffee, I guess, un noch väl bäta uk. Jo. Un daut es sea väl, daut see dan vedamplen met Malkj ooda met Wota. Right, un dan jeft daut Lattes un Cappuccinos un aulahaunt, nich? Soo, wie haben bloos mol een Aunfank. Ekj wudd sajen, wie haben Sips and Saddle. Ekj wull met dän aunfangen, ekj saj, like, haud ekj daut ieeschte jekoft, daut es aul, jo, wiet aufjekjelt. Okay. Un veleicht wudden wie noch soo een kjlien bät beschriewen von jieda Städ. Alright. Ooda waut wie met. I like that. Soo, Sip and Saddle. Daut es een gaunz niea Coffee Shop. Hia, daut wia ea Olivet. Ándale, jo. Un dee haben daut nu rebranded. Daut es nu een bät, oh, ekj weet nich, waut es de Slogan? Coffee with a cowboy spirit, nich? Jo. Jo, jo, something like that. Ekj weet daut es soo waut, soo. Okay. Soo. Soo, daut es de gaunz nieeste Coffee Shop. Nu groot hia aun. Morjen kunn veleicht aul frescha sennen, oba. Jo, dit kunn veleicht aul, es ekj bie ons, saj ekj doa een, nich een Kloot, waut kunn een Coffee Shop, oba. Okay. Wow. In terms of Kjlia, waut fa Kjlia sellen dee haben? Ekj jleew, daut es een bät soo brun, daut es normal. Fa mie, daut fuaz daut jo Memories. Ekj denkj trigj, woo, no waut erinnert mie dit? Okay. Drinkjst du noch väl Lattes? Fa, ekj wudd sajen, dolla, daut es een Treat. Ekj wudd nich jieda Dach. Okay. Daut es han un wada mol. Han un wada mol, jo. Got it. Dee sent nich billich. Right. Oba bie de kost selfst mea, oba dan fält die eene Maschien, waut, dee es uk nich billich. Daut es nich billich. Oba em Gaunzen, ekj wudd, daut es met, daut es een enorm stoakj Jeräusch, de Koffe. Spieet mie soo. Soo medium dark roast veleicht. Jo, daut es een nieet Jeräusch, daut kaun ekj goot schmakjen. Oba eemst, dee schmakjt scheen, ekj jlikj dän soo. Jo. Daut es nich oajch to moaken. That's pretty good, ekj jlikj dän. Oba nu woa wie mol comparing. Waut, actually, woa wie mol met macarons äaren comparing. Okay. Ekj wudd sajen, daut es the most popular hia aun. Un, I mean, ekj weet nich, aus dee famous sent fa dän scheensten Koffe han. Fa waut sent dee famous? Ekj jleew, daut es bloos de Städ, wua du foascht, wan du west romdriewen, nä? Right. Du west een Date foaren, du west een Meeting haben, du west fa een Game spälen. Dee haben, especially de niee Location, dan soo fein Atmosphere. Un, I guess, hia haben dee gaunze Dinkj ieescht en de Container. Right. Aus dee, jo, aum Aunfank doa, daut wia dee twee Containers, eena opp dän aundren, toop jestackt. Un dee haben daut, en de niee haben dee een Container nenjebut. Jo. En dän Coffee Shop. Oba ekj jleich de Haunt doavon, especially wan ekj met een Hoad Frind toop sie. Un dee sent hia aul mearere Joaren aun, nich? Jo. Let's see. Hee es nich soo stoakj. Nich soo stoakj. Ekj kaun dän Moak väl dolla schmakjen. Väl dolla. Un dan uk lichta. I mean, yeah, I mean, like, honestly, in sense, ekj would never no Macarons foaren fa dän Koffe. Dolla fa de Atmosphere. Fa de Atmosphere, jo. Right. Oba, nu woa wie mol Milo's. Ekj wudd sajen, Milo's es nu opp Städ mien favorite place fa toom Koffe holen. Okay. Reason being? So daut es, ekj wudd sajen, daut es gaunz dicht bie mien Hus. So, daut es bie mie, daut es jetzt äwa, daut es doa bie Tekka, de Gas Station Tekka, doa bie Kilomeeta, oh, Kilomeeta wudd daut sennen? 10 ooda 12, doa tweschen? Jo, más o menos, jo. Jo. Ooda doa besied es je Superheroes Gym. Un doa ver dee, daut es een kjliena Klut, jo, daut es Milo's Breakfast. Right. Un de Ieejendeema schauft emma selfst. Un ekj weet, dee jlikjt soo Koffe, like, dee, so, dee weet waut, dee es passionate doaräwa. Un daut es een Dinkj waut ekj uk jlikj. Ekj jlikj emma, wan Menschen, dee haben een passion äwa waut dee doonen. Right. Irjentwie een Business felt sikj dolla, woo wudd ekj sajen, tus, jo, wan de Ieejendeema selfst es. Daut es, jo, wan du sitst, dee schauft doa mank un dee, daut es nich bloos een place, wua dee veleicht Oabeida haft. Jo. Daut spält sikj irjentwoo aundasch. Jo. So, wuarom sennen? Okay, nu kaun ekj aul, so, wie haben aul. Nu, waut wia de Rating? See, ekj sie nich een Coffee Connoisseur. Ooda waut nannst du? Ekj hab jo nich, ekj wudd jesajcht, een Coffee Expert, oba. Jo, een Coffee Expert. Oba eejentlich, wuarom nu mol sennen, daut fang ekj dän Wuat von Sips and Saddles, ekj jleew, daut wia daut von, nä? Daut es nich soo stoakj, nich soo vebrent. Oba daut es een kjlien bät stoakja aus waut Macaroons hauden wudd sennen. Jo. Ekj wudd en Taste nu aul een kjlien bät aunsaten, daut ekj dee preferring doo, so. Na, dee es daut hanich, dee es de Logos, dee aule eemol von kjikjen nu. Actually, daut wudd veleicht een väl bätret Experiment jewast, wan wie nich von wisten, von wua dee kjeemen, nä? Right, un dan ieescht mol schmakjen un dan. Jo. Ekj well nich sajen, wie een kjlien bät biased, oba, jo, ekj jleew, daut es dit. Okay, von wua woa wie daut näakjste? Daut wia Simons? Jo, Simons. So, daut es daut bie Museo Menonita. Jo. Daut kjan ekj nich, du vetalst mol von, oba ekj sie noch nie jewast, waut von dee. Okay. So. Ekj funk daut nich soo leicht aun. Wäajen, see sent foaken, jo, ekj jleew, see sent aum Woakj too. Un dan es veleicht een kjlien bät apoat de Haunt to komen. Daut es een bät een hinjaschte Akj, oba dee, ekj hab noch emma feine Experience jehaut, sea fein Koffe jehaut. Dee hauden een schmocken Design bowen. So, ekj neem noch een Bilt. Okay. Fa daut ekj daut, un ekj wist, daut wia met Foarw un aules vestuckt. Oh, daut es Jo, dee Latte, hauden een, Latte Art. Jo, jo. Right. Jo, krakjt. Oba daut hab wie noch soo Rating, nich? Bloos denkj, aus wan wie daut dit kjafft, dan. Right. Ekj, weetst, ekj säd een Guy, daut wie fa een Podcast, un ekj jleew dan strunk see noch met aule Haunt un soo. No, ekj wudd sajen, jetzt, Milo's, dee wudd jeweenlich uk emma. Okay, jo. Met waut noch mea. Bloos von dee, dee haud ekj dan aul äwa Phone bestalt. Right. So, ekj well nich too lang mea. Alright, so, let's see. Mol seenen. Wow, daut es een gaunz aundra. Daut es, jo. So, daut denkj ekj, es een, haud ekj mie een Double Espresso bestalt. Right. Un de aundre jlikj han aule bie Single. Oba even wan daut nich, ekj jleew, daut es een aundra Koffe. Gaunz aundra Koffe. Okay. Daut es way fruitier. Ekj jleew, hia kjemt nu aul dolla, doa eene personal preference, nich? Waut fa Sort Koffe jlikjst du? Ándale, jo. Jlikjst du dän bät stoakja, bät bolder, ooda jlikjst du dän bät fruitier? Right. Oh jo, aulsoo interesting flavor, wudd ekj sajen. Daut es, du kaust väl rut ut disen. Jo. Kaun doa irjentwaut mank schmakjen. Daut es schwoa to beschriewen, oba doa es irjentwaut mank. Jo. Alright, dan woa wie nu mol dän latsten noch nämen. Okay, so daut wia The Sisters Cake and Coffee Shop. Dee sent doa bie Campo Fire. Opp Wajch no Campo Fire. Dee doonen Kjieekjs moaken. Dan han dee doa een Coffee Shop. Dee han actually, waut ekj nich jewist haud, dee han een grooten Upgrade jedonen. Oh. Een Jebied, daut es nich väl jrata bie. So, wie sellen daut, wan wie deeden ons Wedding Cake von doa bestalen. Okay. Un ekj, du jlikjst am sikj soo han to foaren, daut funk ekj bie. Ekj haud uk emma feine Experience. So, daut es de gaunz lichtste von de aula, lot mie soo. Jo. Hia kaun ekj woll een doll Malkj schmakjen. Ekj kaun mie meinen oppjemoakt met. Jo. Jo. Hast du een Dinkj von waut daut es? Daut es soo schwoa to sajen. Bie mie sitt daut meist aul äwareen. Ekj weet, bloos, nu, von een Koffe no dän aundren, de Schmakj, dee well ekj resetten. De Malkj moakt een Unjascheet. Daut deit. Depending waut von de Malkj du brukst. So, ekj weet nich waut von de Brands von Malkj dee jebrukt han, oba pretty sure nich eent von dee haft actually raw milk. Raw milk jebrukt, jo. Ekj weet nich mol, es daut perhaps legal, daut dee wudden kjennen? Oh boy. Ekj weet, en Kanada, daut es jetzt uk veboden, wan du west. Oh jo. Du kaust nich mol reiwe Malkj kjeepen. Nä. No, dee mott gepasteurized sennen. Krakjt wäajen Bacteria un waut emma. Du hast jetzt dien Mind aul oppjemoakt. Hast du die de krakjt aunjesat aus waut? Jo, von Numma 1 bat Numma 5. Okay. So, du hast gaunz ieeschte. So, it's Simons. Simons. Jo. Un ekj wull die sajen waut de Reason es, wuarom ekj dit hab. Okay. Mie haft soo, wan ekj Koffe well drinkjen, een stoakjen Koffe, dan well ekj een schwoaten stoakjen Koffe haben. Right. Wan ekj wudd nuscht waut aundret ut sennen, dan sie ekj nich soo sea no dän stoakjen bold flavor ut, waut du sajchst. Dan, daut, dan, exactly, een aundren flavor. Jo. Aundren experience. So, daut es wuarom ekj dit näm, krakjt aus du ieescht sajchst, daut wia dolla een fruity flavor. Dus, fa mie, daut haft de mieeschten flavor von dee aula. Jo. Un ekj jlikj daut. So, ekj wudd dit nämen, daut ieeschte. Dan jie Milo's, dee haft uk een sea scheenen flavor. Bloos dee kaun nich gaunz met disen, en miene opinion. Jo. Un ekj wudd sajen, Sip and Saddle haft uk, bloos dee schmakjt een kjlien bät dolla dark roasted. So, un doa wudd et probably sennen, wan ekj wudd een black coffee wälen, ooda een espresso, dan wudd ekj dolla fa dän gonen. Un dan de latste bät schmakjt mie een kjlien bät soo no Malkj, wan ekj honest sie. Dee haft nich jenuach Oomph en dän, jo, en dän, I agree. Jo, daut es dan, jo, daut aul nu wada scheenere Malkj, nich? Right, right, jo. So, mau, jo. Jo. So, waut haft met dien? Ekj sie gaunz droll, Maun. Ekj sie uk, to be honest, ekj sie uk gaunz droll. Ekj jleew, ekj haud hia soo aunjesat, aus waut ekj met dise denkj. Ekj wudd uk, so, flavor nu, ekj wudd uk agree met Numma 1. Daut es, dee kjemt voll doll rut. Oba Milo's for sure close second. Oh jo. Wiels ekj jlikj doa han to foaren, nich? Okay, dän experience waut du doa hast. Dän experience waut ekj doa hab, jo, met dän Owner räden. Un ekj weet daut dee, jo, waut een Drom. Daut es sea particular äwa woo dee daut deit. Jo. So, definitely Numma 2. Un dan, jo, no däm, dan jeff ekj aul nich soo väl aun Drom. Daut es et aul. Jo. Oba ekj wudd sajen, daut es definitely een skill. Daut es een art. Jo. Dän balance to finjen tweschen, jo, waut von Koffe brukst du, woo stoakj, woo ruhich, un dan waut von de Malkj. Daut to finjen, daut daut de perfect balance jeft. Jo. Un even dan es noch jieda Mensch es veschieden, right? Un mie es et interessaunt, wan ekj kaun ever nich soo sajen, lot daut nich, ekj, waut von dee, daut es. Right. Usually, ekj drinkj zemorjes mienen Koffe bie schwoat un dan, wan ekj toom Gym kom hia schaufen, dan moak ekj mie noch eemol een double espresso un dan woa ekj en de Office nenn. Un so, un ekj, miene Fru sent beid nich soo groote Coffee Shop Fans. Jo. So, wie foaren soo to sajen never toom Coffee Shop. Oba daut es dit, wan ekj doa opp focusing deed, mie moakt dan aul sense waut du sajchst, von waut von Koffe brukst du, waut von de Malkj brukst du, un aul dee Dinja, dee spälen eene groote Roll en woo daut schmakjt. So, wan wie nu mol dän Koffe to Sied, wan wie mol wudden sajen, woo wurscht du wan du nu wust no een Coffeeshop foaren, wuarom soo, du wust met Frind romdriewen, wua wurscht du hanfoaren? Waut es dien first pick? So, emma dee best hastich äwalajen, ekj sie, de Sisters sent best bie, jewast om waut kjeepen. Dee haben een poa Deschen, nich? Jo. Okay, so, ekj wudd sajen Sippin' Saddles. Doa wia ekj jistren toom ieeschten Mol bie. Un de environment es soo fein. Un wie spälden doa actually een Game bie. Jo. So, met miene Parents toop. Daut wia soo fein, wie sent een poa Stunden bie jewast un daut was really good. So, ekj wudd doa hanfoaren. Un close second would probably Macaron Bakery sennen. Jo. Oba wan ekj mott tweschen dee beid choosing, ekj wudd Sippin' Saddles nämen. Ekj jleich dän Western Vibe, waut dee haben, jo, Music un daut Gaunze. Jo. So. Waut wudd dien sennen? Ekj wudd sajen Macaron, soo aus jeweenlich best mien Default. Go-to. Jo, wan haben wie jefroacht, wua wie hanfoaren, foa ekj doa han. Ekj wudd, de tweede wudd ekj Sisters nämen. Daut es uk besonda, wuarom soo, aun Wäakjenenj jäajen Owent, daut es too foaken ladich, doa sent nich soo väl Menschen. Macarons kaun noch voll woaren. Jo. Un dan es et aul, jeft aul nich mea gaunz soo scheen, want et es too lud rom die, waut, too väl Menschen. So, especially wan du een bät waut more private conversation hast, daut es een gooda, feina Place han to foaren. Okay. Oba daut, foascht du noch mol rut fa, daut es jo mol Oabeit bie een Coffeeshop, hast du daut mol jeprooft? Von wua du saten un bloos Computeroabeit doonen, met je. Man, hab ekj daut mol jeprooft? Ekj jleew nich. Ekj jleew nich, daut ekj daut mol jeprooft hab. So, du wurscht wellen weeten, waut mien Go-to wudd sennen. Jo. Ekj kaun die, du weetst probably sajen. Actually, weetst waut? Ekj hab mol, oba daut wia nich auleen. Daut es dan, ekj weet, du hast Meetings jehaut, right, bie een Coffeeshop. Ekj weet, ekj hab met aundre Menschen Meetings jehaut em Coffeeshop. Doa wudd ekj sajen, Macaron Bakery wudd mien, jo, wudd mien Go-to sennen to Meetings han. Jo. Doa spieet sikj mie daut soo, especially daut oole. Daut es, du kaust die bennen setten, du kaust die buten setten. So, du hast hia dän Choice von, wan et feine Wada es, du setst buten. Right. Doa sent nich aul dise Noises von de Coffee Machines un aules. Dan stelle Musik, so daut es nich distracting. So, wan ekj wudd sajen, ekj well focusing, ekj well schaufen, ekj well een Meeting han. Ekj wudd no Macaron Bakery foaren. Jo. No daut oole. Jo. So. No, daut es uk en de Somma, wan ekj kaust buten setten, un een bät em Schauten, daut es een sea feine Environment. Jo. Waut wudd dien sennen? Ekj wudd sajen uk daut. Ekj wudd jeweenlich doa uk han foaren, wan ekj well Oabeit doonen. Even sometimes aun de Wintatiet, wan et kjeela buten es. Jo. Un daut nie woam sennen aun Mondach zemorjes. Dan es daut, doa es meist gaunz ladich. Okay. Du fangst dien Desch aun, du kaust fein fa die auleen schaufen. Jo, aus du sajchst, daut Musikj es nich too lud. Jo. Okay. So, I get the whole point of coffee shops. Jo. Bie mie es een Coffeeshop met feine Äten han. Un wan ekj aul soo han foa, een bät waut äten ooda een bät waut drinkjen, dan es mie soo, ekj wudd een full meal jleichen, nä? Jo. Mien Hunga meist emma. Jo. So, aun daut jedocht, wan du best mol waut foaren met somebody ooda even auleen. Right. Die fein voll äten, soo daut du noch haulf jeäten hast, daut du feine Äten jehaut hast. Jo. Wua wurscht du han foaren von dise fief? Okay, well, wan ekj well doa sennen, okay, dan wudd ekj like no Sippin'. Actually, weetst du, Olivier, doa sie ekj foaken han jefoaren toom äten. Okay, ekj so, weet nich, jo, aus, daut. Ekj weet nich, aus Sippin' Saddles, if dee daut selwje Äten han ooda nich? Dee han een gaunz Menu gechanged. So, okay, basically, daut es daut selwje Building, es een Coffeeshop Concept, aul daut äwaje es veschieden, right, ooda aundasch. Oba wan ekj bloos, wan mie nich wichtich es toom doa sennen, dan wudd ekj no Milo's foaren. Okay, jo. Dee moakt sea scheenet Äten. No, aus, jo, daut es dan mostly breakfast food. Un dan noch een poa aundre Dinja besied. Un een Dinkj waut ekj doo soo besonda fa een Sinn un zemorjes doa han foaren. Jo. Krakjt wan et een bät drock woat. Un dan trafst aul diene Frind. Daut sent dan aules een Deel Bekaunte, nich? Soo een feina Place toom met de Meetups han. Jo. Bloos du hast dan nich toom doa setten un romdreien, daut es dan aul, right, du foascht, pikjst daut opp, dan foascht wada. Un bie die? Ekj hab Milo's Äten, hab ekj een poa Mol jeschmakjt, daut es sea scheenet Äten. Soo, krakjt aus du sajchst, wan eena bloos wudd wellen waut oppikjen, hinjawäajes äten, ekj wudd sajen Milo's for sure. Jo. Un wan daut nich, ekj wudd sajen Sip, waut nant sikj daut? Sips and Saddles, es daut plural? Sip and Saddle. Ekj must go kjikjen, oba Sip and Saddle. Sip and Saddle, jo. Sip and Saddle Coffee Barn. Dan wudd ekj doa han foaren, jistren soo haud ekj eene sea scheene Crepa. Okay. Pollo un Chipotle un So, wia quite filling un tortillas opp. Jo. Daut was pretty good. So, okay, wan ekj wudd sajen, hey, ekj well somewhere han fa een coffee shop, daut es nich een busy restaurant. Jo. Aul een clean environment. Ekj wudd sajen, Sip and Saddle. Jo. Un, oba dee beid han soo scheen Äten, bloos, right, daut jeit meist to comparing, wäajen Milo's haft breakfast, dee han een gaunz aundren branch von Äten aus waut. Jo. Un dan noch, un dan de Sisters, their main thing es Kjieekjs. Right. So. So, fa een wedding cake, däm waut wie hauden, haud fein jejlikjt, dee schmakjt soo scheen. So. Jo. Un dan noch, jo, ekj weet noch, Simon's haft dee, han dee fettet Äten buta pastries? I'm not sure. Ekj sach een Deel Kuaken stonen, un kjlien bät Kjees. So I'm guessing, wan daut bie Museo Menonita es, han dee de traditional dietsche Sachen doa. Jo. Un jo, daut, ekj jleew, daut wudd mien go-to sennen, wan ekj saj, ekj well somewhere rutfoaren, mie voll äten en coffee shop environment. Right. Oba äwent, aus ekj die saj, ekj sie soo weinich bie coffee shops, so ekj kaun noch nich soo väl, woo daut krakjt, ne, waut daut to rating. Jo. No, ekj wudd uk noch mol jlikj een Dach met een coffee expert hia bowen sennen. Un daut dee ons mol explain, no waut eena schmakjen saul un no waut eena kjikjen saul. Dan woa wie fuaz aul väl bäta, bät aus wie dan met Donny Bloodstein, nich, met däm Wien. Right. Dan woaren dan väl Dinja väl dietlicha. Jo. Oba jo, ekj jleew, ekj sie firm aun mien decision. Jo. Woo ekj en de Riejenfolj han. Daut meent nich, daut eena nich soo schlajcht es, oba daut es bloos, wan ekj wudd een Latte kjeepen von somewhere, daut, ekj jleew, ekj wudd bie Simon's daut ieeschte wäajen flavor. Jo, von soo, jo. Jo. Daut es, du sajchst fruity flavor. Jo. Ekj jleew, dan ha wie ons Stekj jedonen, onse Oabeit. Jo, daut wudd schlajcht gonen, actually mol een review von Espressos moaken. Daut wudd. Bloos Espresso. Bloos Espresso. Jo. So, homemade, oba du moakst een, ekj moak een, wie holen von een poa Plazen noch een Espresso. Un dan ha wie mol een review von Espressos. Jo. Daut wudd fein sennen. Jleew jo. Alright. Oba jo, dan, jo, lot ons noch weeten, waut dien favorite place es. Jo. Veleicht wuarom jie wonen, ooda veleicht jlikj jie äwahaupt nich Koffe. Oh, un noch een Dinkj, ekj hia, ekj well hia een bät free advertising fa Sip and Saddle. Wäajen, okay, so, mien Onkel eent daut von La Sierra. Un hee vetald ons jistren, daut sien Plon wia, daut eene franchise to moaken. So, von irjentwäa interessieet, daut een coffee shop oppstalen met aul een gaunz foadjet Model. Hee sajcht, hee well een Moonat Tiet haben, om daut foadich moaken. Un dan saul daut irjentwua available sennen, om somebody well eene franchise haben. Oh, so, interesting. Daut ekj wudd daut dan throwing. Jo. So, jo. Alright. Na jo, dan räd wie näakjstet Mol wada. Näakjstet Mol wada. Habt eene goode Wäakj.